Barnegate aamma immikkuullarissuugami, nuannersupilussuuvoq, kangerliumanertaagami, isaariaa ikkannersaqartitertoq imaluunniit ikkattunnguaq. Sermilimmi silammukaarnermi Barnegate aqqusaarput. Tamanna eqalunniartarfiuvoq. Ilakkali eqalunnianngillat. Iluatungaa iluliaqanngilluinnarpoq, silataa iluliarsuarnik ulikkaartoq sikualussuarnik. Nuannersupilussuuvoq kuussuaqarluni qaqqarsuarnik avatangersimaneqarluni, nuannersupilussuuvoq alutornarlunilu. Maannakkut Tasiilip kangerluata iluani Sermilimmiippugut. Barnegatenni una qaqqarsuakasi, Barnegaten aana eqaloqarfia. Eqaloqarfiata qulinnguani. Supeqarfiata. Tassa maannakkut qanaatit misissorpagut. Qanaatini tassa taakku immikkoorterisarneq imaattoq ileqqorisaratsigu nassaaraangatta siullermik soqutigerpiarnagit qanaatit. Imaattortaratigit sammissaleratsigit. Kisiannili anaanaa ilikkaratsigu Rød Diamantimik ataatsimik peqaratta. Tupinnaannartumik qanaateqarfissuarmik nassaaq. Tassa taanna ukiorpassuarni ujartagarput. Taava oqartarami ujarassiuut, hvis der er granater, så er det diamanter. Uanga upperinngitsuaannartarnikuuakka eqqumiigalugillu. Taava ukiut arlalinngorpat eqqarsaatigilluartaleriarakku kammapput Rød Diamantimik nassaarmat qanaateqarfimmi ilusersuaq tamarmik ersilluni. Taava oqarpugut, nå, ataqatigiittoqarpoq. Taava paasinialerparput, paasileriallaratsigu almandine una ujarannguaq qanaateq. Qatanngutinnguaq illooraa. Illooraannguaq taanna titarneerannguaqarpoq, una qanaati sisoqanngilaq. Aappaluttuinnaasarpoq tassa akimut ilaanni ersittarpoq. Taava almandinetannguit titarneeraarannguaqartarput iluanni meqqutaasannguanik pilinnik. Seqinermut iluatsikkaangamik ersertarput. Tassa taakku marluk ataqatigiippata eqqannguaniissaaq Rød Diamant. Taamaattumik maannakkut granaateqarfissuit almandineqarfiillu tamaavisa misiilluartalernikuuagut Rød Diamantimik ujaasiffigalugit. Eqqortoq. Ukiorpassuit sammillugit, sammillugit kiisami paasisalerparput aatsaat tassa. Qillakiassuit tassa aamma ataqatigiiffiisi ilarsui. Takusinnaavasi. Aana piutitseq, aana granaateq. Tassa tamakkorpassuit aallaavigisaramikkit ujaqqat pinnersorsuit. Taava arlaat tassa qaamanerup muskuitsitai. Tassa tamakku aallaavigalugit annertunermik pinnersaasiassanik ujaasiinnaavittarpugut. Tassa imaappoq tusindiuppata ataaserluunniit nassaarisinnaagaanni qujan. Tassa taamaakkami. Puttutillattaarpoq tamaana. Ja, tassa taamaakkami, suu. Puttuffiit aamma tassa imaat safiri qatanngutaatut ikkami ukua. Imaat. Ujarattai. Qaqortut. Anersatit ilagigamik. Qimaannarparput ilaa manna tassa. Joo. Ukioq manna tassa qujan. Ukua tigulaaginnassagut. Joo. Takulaarniassaatit takanni. Kingusinaartoq paasisooratsigu, aammami tassa taamaattarami. Tassa aajuku misissugassat. Misissugassat ilamininnguanik tigusivunga. Taamaalillugit iluamik allisillugit misissorlualaarumaaratsigu sorliunersut. Tassa ujaqqat anaanarisaa pingaartorsuusarami ujartuarnissaa. Ilikkarlugulu. Taamaattumik tassa piffiit qalipaataat qaqqarsuillu tamakku qalipaataat suuneri ilinniarnissaa ukiorpaalussuusarami. Parnakajinnit Tinitseqilaamut. Ingerlaqqinnginnermi Nuap eqalunniartut ilaat neqinik tunivai. Noah inoqatiminut neqissaqartitsiuartuugami. Kammak. Angalanitsinni qujassutit, aajuku apissatit. Noah pinnersaasiassanik ujaaseqataammat angalaqataata tunissuteqarfigaat. Qujanarsuaq angallakkatsigut. Qujanannguarlu. Pilluarit. Tiniteqilaa tikeqqilerparput. Ullaakkut alianaak silagik nuanniippoq. Angalaarnikuullunga angerlarnitsinni tiniteqilaammut orseriartulersoq. Asuliinnaq tiniteqilaaq inissinneqarsimarpasinngilaq, tassa piniariartarfissuup Sermiliup silataa tungikannianiippoq. Tassa taakkua qanorsuaq kalaaliminernik aallerfigisinnaasaminnik najugaqarput. Inissilluarsimavaat, nuannerpoq aamma inissisimanera. Uku angalaartut ullut arlallit matuma siorna ornitaraluat alakkartilaarallarli. Taanna takornariani ilaqaat aatsaat aatsaat soorlu kisiat tamaasumaannaq angalaneq taqquat nalunartarnerani. Uanga sinnerani 500 kilometerimik taaniaraammat tassa silaminngaanniit Karasuarmut tikortuaqartartunili, anertittartunili, ilaanni soorlu ornilattigiinnartarpoq, tikortuit atsilineraanni miitertaraluartugut kisianni piviusumik takittugut attaaruutsuartarput ilaanni tikikkaajularput taava kitteqakkaajularput ilaanni tikinnaartarami. Kisianni tamaligunnga avaqquttuaannarpoq mannginguttunnera apeqqulaalattugu. Ukiatsakkaarami soorunami ilaanni pulappinikuuarpugut ukiatsakkaarami Kangerlussualiartuta unnuiartorpittugu. Anertikkaajuguniarami imaalakkaaruttugu Kangerlussuatsiaamut qatsertinikuuvugut. Taava Kangerlussuatsiaminngaanniit attaaraangatta taqquua eertaannartuta kialermut appagaannaartartarpugut taanna aamma nunasiussaqarmat. Tamatta kialermut pulalerpugut. Aqqutaaqalerpoq ippa. Tamattakkut maninngilaarpoq. Panertimmi. Suuttormiaratta maninnerami aalarpianngilaq. Una ikertuaq apuussinertunerani, apuussisinnaagaarmat timmukarpiniarnerani tassa ila aamma avaqqutiinnartarpoq pamertanerni. Taakkua naammattuungaassapput qulaani. Taava tikeqqaartarparput imili. Taava aqqusaartarpugut umiatsiakkuungaatsagaangatta ortitsilaatta taava qimaqqaarnissaani. Kialerminngaanniit nualittuani aatsaajagaangatta Kialermi nunaqarfiugoqarpoq Ilittaali aamma Tavaranaq. Taakkua eeqarnikut immimannertiinnarput. Taava Nualimut tikiartuni taanna aamma piniartarpilarnikuuvoq soorunalimi. Piniatsaqakkaajuvoq aamma tattami. Nualimut tikippugut. Nualimminngaanniit, Nualiarulernaluunniit timmikortaat timmittajaa aqqusaaraartugut Kangerlussuup katsagu. Imaatsinnaavoq pulili aqqusaaripput. Nualik kiammoqqaartugut immikkoortugai tikittarparput. Taattumali eqqaama qialuarpiuk paqarnukkaajutuli. Taanna immikkoortugaimminngaanniit kiammut aataqqiaraata patulai naam aqqusaariaralugu soorunami ilaanni avaqqutiinnartarpoq ilaanni tamaqquttugu. Taava apulili tikittarparput silasiorpigoq. Tattani aamma unnuilarpugut taartalernerata nalaani isumannanngikkaajorama umiatsialivittut. Apuliliminngaanniit Kangerlussuarmut qanikkaajoqqissaajuvoq. Paatsuuligai tasakkua sakkuna paatsuulai tasakkua aatsatsiaqqissaajunngaanniit nunaminngaanniit iluamertinngitsiminnga aattarpugut. Tamaanga akkerpunngu en time sinnilaamilaartugut miikkaajaaimi. Naakkittaarami akkerpugut taavanngaanniit. Soorunalimi tamaviaarnata ilaanni uttuapatsaanik tikittartugut taqqaru. Taava tamatta ippassaq taavanngaanniit aatsaat simmiligaaminngaanniit. Nualimut ilanngaartilaatsigut taatua tamaava ataqqitsugu. Imaalalittugu tiutserntukkaavoq. Imaalaaraangat qanoq sukkasaarsinnaaginnartartugu aalarnertunerani. Imaannanngortartoq ukiatsiagami aalarnertukkaattuni. Ingattami neqqajaartartugu. Ilaanni sapernilaartarpugut imaalautaariaraangat. Avammut ammaannernerani. Taali ikkaqqillarnerani uppa aalartuliga. Qaqqartaa portuneranni, Nasippimminngaanniit Kangerlussuatsiaq kialitsiaraanni taanna tuttiliit kialitsiaraanni Nasippi taanna tattanngaanniit taava timmukarpitsaarittarpugut. Nasippi timaaniippoq Ilittiarti taanna timmukarpiilarput. Taava tattanngaanniit sinnera Tasiilaq tuaani ikertilaakkaajuvoq taanna ikertuaq. Tassa Tasiilamut timmukarpitsaqarpugut qanoq timaalattuaa apussiiq. Taava Tasiilamut tikiartuni pulasinnaavoq tattua. Pulaajanngitsoq. Aatsaat eertaannaqqiinnartani aamma imilittuaani. Aamma taava timmukarpitsaaginnaq tattani imilittuaani. Uanga silaakkaajooq. Taava imiliminngaanniit nunap iluani pulasinnaavoq aartiinanngitsumut. Uulianertarput tigorsuit taappartartugut, sukkanermut tuneranni taakku uulianertarput. Taama neqqajaartartugut anersaamut uulianakkaarulerpoq imaalernermut tunerani. Taakkuaanna taava ernumanertarput. Uumasoqakkaajuvoq taakkua piniartartarput tamakkuaanna appittugut. Eertaarnitsinni suttermi suli qialikkatiginnginneranni nanni takkilittattaalertarput. Puileqakkaajuvoq, puileqakkaajulerpoq takkaarunni kisianni taakkua imminnut piniartarnerparput tamatta puilit. Taava nanni qialikkatti. Aamma aavererialaartarput. Aaqqimik artaanni pileqartarput aamma. Kangerlussuup tungaa taamaalilluni oqaluttuassarsiorfigilaarpoq. Uku angalaqatit Tasiilaliartillutik pinnersaasiassanik ujaaseqqaarallarput. Ilikkarnikuugamiuk. Inussiulersugu. Aajuku tassa aana granaateq. Taava aana kvartsitaa. Tassa tamakku misissortuartaqatsigit nalunartumik diamanteqarfioriataariataannaasarami sissap killinnguaniit. Granaateqarfiit almandiineqarfiit tassa taakku marluk katikkaangamik diamanteqarfinngortaramik. Tassa taamaattumik oqartarput. Ujarassiuut oqariaaseqarput. Granaateqaruni taava diamanteqassaaq. Kisianni oqartarpugut kalaallit. Granaateqaruni almandiineqaruni taakku kattukkaangamik. Taava pinngoqqaat diamantimik qalittoraakasiuserput. Ujartuagarput ataasiinnaavoq maani nunami. Den røde diamant. Aana tassa uuttuutinnguaq diamantinut. Tassaminnguaq uuttortarpaa. Tassa masa maatilaarlugu pigaanni tassa nilliasarpoq. Taava naggataani paneraangami iluatsittarpoq. Taava qullunninnguit tamakku tamaavisa uuttortarpaat. Uuttuutinnguup kajunngerisaata akimorlugu imaattortarpaat. Aa, diamantersuagai! Sammillu. Una uuttuisinnaagami imaattoq diamantinut taavalu assigiinngitsunut ujaqqanut appasinnerpaaninngaanniit. Taava immikkut aamma ruuminnguanik uuttuisarpoq. Refraktorindex aamma tamakku ujaqqap silerikap qinnguai aamma uuttortarsinnaagami. Taakku kisitsisit ilisimavallaanngikkallarakku suli. Una ujaasiutitut annertunermik atoratsigu. Krystallisererneq ruusimma. Kuulteqariaannarsuugami tassa tamakkua. Kvartseqarfissuit aqquserni. Kuultimik peqariaannaavigami arlaanni. Kuultersuaq arlaanniissagami. Kvartseqarfissuugami manna. Tassa kaallugit asoorlugit ammartarpugut pissutigalugu ujaqqap ilusaa taqqamani. Taama oqaluttuartuusarami. suunerinik. Taamaattumik Qeqqata Qaarsuisa sissallu qaninneri tamakku tamarmik imaattortaramik. Oqaluttuaqartarami ilai pissanganartorsuarmik peqartarami. Inuit aamma assigiinngitsorpassuarnik katerseriaaseqarami nunami assigiinngitsut. Ilai katersisarami immikkuullaqqissaannguanik ujaqqanik. Ilai aamma pinnersaasiassanik katersisarlutik silisassanik. Taamaattumik tamarmik ujaqqat atorfissaqartarami. Konglomeratersuaq immikkut akuugaq siaqqitaq krystallisererlugu. Oqqitarsuusarami tamakku pissanganartuuteqartarami aamma. Tassa una ujarak. Tassa granatit. Almandinit akuarpoq. Taava tassa taakku oqaluttuarisarpaat eqqaani soqartoq. Tassa tamakkuninnga nassaartoraanni tassa ujaasiuartariaqarpoq. Anaanaasa aallaavissuinik. Aallaavissuit ilai qeqqata qaaniittarami paani Pertusoorsuarmi. Pertusoorsuarmiittarami paani paun, paun. Paun. Ukiorpassuit tassa taanna rød diamant ujartuagarput. Ukiut qassinngorpai. Almandineqarfinni granateqarfinninikattarami. Tusindiugaangata ataaseq rød diamantiulerpoq. Tassa taanna qinaarivarput. Suli nassaarit. Ujarapparparpassuit akornanni. Ullut arlaanni tassa nassaariataassavarput. Taakku nalitoorsuugamik tamakkua. Silineqaraangat pinnersorsuaq ilai safiriniittorsuugamik. Ilai rubinini. Rubinersuarni. Tasiilaliannginnermi silagissorsuarmi nereqqaarallarpugut. Maanngaanniit Tasiilamut. Oqaluttuaasinnaavunga taqquaatsaginik soorlu misiilaqarusuarnikka iminnakkaarami alakkartinnaavaat soorlu soorlu filmimi takileraangat pinngortitaq qanoq alutornartalileq. Taava tassani piniagatit taakkua piniartakkagut takkuleqqiaraala, piniaqalaasut kajumittuukkaartarput. Aamma pileriartoqattaamaaleraangat.